dire informati. Vedi? Ant bociu totus. Male? No, ho fatto finta, ma diciamo che la sensazione... Sì.